Mulai berumur 7 taun. Lamun sampe berumur 10 taun ndeqman mele gawe saq aran sembahyang seno. Ye tuntan jurang tiang pelungguh sami saq jari dengan toaq seno adeq saq empuk padak ke kanak seno saq gawe saq aran sembahyang. Entah taq meruaq, ye doang kedek kentulan sintet HP. Ngoneq-ngoneq ndeq terbiase laksanaan sembahyang, tumbuh menjadi orang yang tidak taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lupa gawe saq aran sembahyang lime waktu. Wean tan lalo kedek, bergaul dan seterusnya. Mbe tanya ini, deh, generasi-generasi niki jari dengan saq beriman dan bertakwa. Sayan jauq oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki tanggung jawab kita semua menjadi orang tua. Oleq berumur 7 taun kanak semua taq tanjurang adeq saq ajah sembahyang. Berumur 10 taun ndeq gawe sembahyang adeq saq mulai hukum. Niki manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. As-salatu nurun. Salat itu adalah cahaya. Was-sadaqatu burhan. Sadaqah itu adalah burhan. Sadaqah senun adalah dalil. Burhan, ariq-ariq. Para santri, burhan senu asal kata, napi pun kepinaq jari artin dalil setemu cahaya saq baruq sugul oleq jelo, oleq kelemaq senu. Ye sumber asli kata burhan senu ye oleq tebait. Sengaq demen sugul cahaya senu, ye pun mulai terang nyate rue mauq tengitaq segale sesuatu senu, demen sugul cahaya jelo. Muq tebadeang sini, ibaratang siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu burhan. Sadaqah itu adalah dalil. Sadaqah itu adalah bukti tentang keimanan seseorang. Lamun ndeq dengan senu sugulang sadaqah, lebih-lebih sadaqah wajib, yaitu zakat. Mbe tanaq buktiang dengan senu entan tetu jari dengan saq beriman. Jadi dengan sadaqah, dengan zakat, sadaqah wajib yaitu zakat itu. Ye jari bukti dengan senu entan tetu jari dengan saq sadu jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq saq aran harte bende senu silaq. Biase ye paling tetunah. Nah, nembe coba pikir. Laeq doang demen wah meninggal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tegentiq siq Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dengan-dengan saq murtad sugul leq agame seni. Nggih, sampe telawan perang siq Sayyidina Abu Bakar, kembeq sengaq nie pade senu ndeq mele sugulang jekat. Siq tunah ke saq aran harta benda seni. Karena cintanya kepada harta benda, harta benda niki ndeq mele sugulang jekat. Karena mencintai harta benda itu sudah menjadi hal yang sifatnya tabi'i, tabiat di dalam diri manusia. Nah, ye pun tanjurang lamun dengan senu tetu jari dengan saq sadu beriman kepada Allah dan Rasulnya. Ye embenge bukti ape jari dalil entan dengan senu tetu. Tetu entan sadu ojok ne. Maka dia akan mengeluarkan sebagian dari hal yang sangat dia cintai, yaitu harta benda. Ingin sampe nisab ruen harte bende, ruen pare, beras, gabah niki, wajib zekat, mauq setor, sugulang ke jekat sebagai bukti keimanannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih dengan napi aran mampu bersedekah, berinfak, berembe pun ruen keadaan pendait kadang jari. Yang susah jage yang seneng. Yang sulit jage pendait, laguq tetep maraq doang siq sisihang ruen sebagian leq harte bende senu sugulang untuk hal-hal yang sifatnya ketaatan kepada Allah dan Rasul, membangun sarana ibadah, nggih, menyantuni fakir miskin, yatim piatu, membangun sarana-sarana pendidikan, araq doang siq selipang sekediq dakaq ndeq nyangke susah. Araq keadaan mangkin niki, talep tembako, panen tembako, ngopan ngoneq-ngoneq, jaq tantih haji solah, jadi bae solah. Laguq lamun dengan saq tetu yakin jok Deside Allah, dengan saq bersifat takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifat, salah sopoq sifat dengan saq bertakwa niki mbe? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Adalah dengan-dengan saq menginfakkan sebagian dari harta bendanya itu berembe pun ruen keadaan. Baik dia dalam keadaan senang maupun dalam keadaan susah. Yang lueq jage pendait, yang kediq jage pendait, naraq doang siq sisihang. Mane-mane sekedar untuk berinfak di jalan Allah. Nu kriteria dengan saq bertakwa. dengan saq tetu takut jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan terjadi dengan saq termasuk ke dalam golongan dengan-dengan saq bertakwa, menginfakkan harta bendanya mau nggih, baik dalam keadaan sulit, lebih-lebih dalam keadaan senang. Baik dalam keadaan susah maupun dalam keadaan leluasa. Niki kriteria dengan saq bertakwa. Yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Wan senu bebaos baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Was sabru diya." Tanjurang tiang pelungguh sami niki adiq saluean tan besabar. Sabar niki dituntut untuk kita semua niki leq dalam segala hal. Dalam ketaatan, lebih-lebih leq dalam ketaatan, adiq saq sabar gaweq ketaatan semua. Dalam menjauhi larangan-larangan Allah, adiq saq tao sabar, dendeq tegaweq maksiat semua. Demi ticanang ujian siq Deside Allah, adiq saq tao sabar endah menerima ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pembaosan isiq Rasulullah beda ke antara kalimat nur dengan kalimat diya. Oneq leq sembahyang napi base Rasulullah, "Was-salatu nurun." Sembahyang itu adalah cahaya. "Was-sabru diyaun." Sabar itu juga adalah cahaya. Laguq ape beda antara nur saq berarti cahaya, saq kance diya endah saq berarti cahaya, lamun tebahasang itu bahasa kita. Lamun nur saq berarti cahaya leq sembahyang niki ndeq naraq sifat panas leq dalem. Barang endah saq mangkin niki araq kan panas. Kelih kemauq. Laguq aran diya senu saq panas campur cahaya saq araq entan panas. Maraq dengan saq nganjeng to leq deket api. Atau nganjeng leq bawaq jelo saq nyangke mutang muq panas gati senu. Araq cahaya terang, laguq araq endah sifat panas leq dalem, itulah yang disebut dengan diya. Ie pun tesipatang aran sabar senu dengan sifat diya isiq baginda Nabi sallallahu alaihi. Sabar senu cahaya laguq araq entan panas sekediq. Nggih. Sengaq ndeq selapuq dengan yaq tao gaweq saq aran sabar senu, sengaq araq tao panas. Nggih. Anjuran dengan sabar laguq ite doang sendiri belum tentu tao, nah. Nggih. Sabar. Kurang-kurang saq aran sabar senu lebih-lebih di dalam kita menjalankan ketaatan kita kepada Allah. Tedait isiq musibah, tedait isiq kekurangan ruan menu-menu. Ye tao berat saq aran. Mudah-mudahan tegamaq ticanang jari dengan saq bersabar. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sabar itu adalah cahaya datang di araq panas sekediq. Laguq cahaya tetep jari saq aran sabar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Saq aran sabar senu leman ndeq ketaoq bates pahale dengan saq gaweq aran sabar. Ndeq naraq bates. Lamun dengan gaweq kebaikan, ketaatan-ketaatan lain, araq ukuran-ukuran bates. Laguq saq aran sabar senu jaq lemaq tesergepang pahale niki neneq ndeq ketaoq bates, bates ndeq Deside Allah. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ndeq naraq jari bates, ndeq tao itung. Pahale saq aran sabar. Sengaq sing saq araq tao panas sekediq. Mudah-mudahan terjadi dengan saq sabar. Amin. Wan senu bebaos baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wal Qur'anu hujjatun laka aw alaika." Al-Qur'an senu nian jari hujah, jari mauq side saq bace. Atau sebalik nian jari hujah atas dirimu, ye yaq laknat mulai. Naudzubillahi, naudzubillahi. Bace ente Al-Qur'an, laguq ndeq tegaweq isin Al-Qur'an senu. Leq zaman seniq mangkin, dengan-dengan berlomba-lomba menghafal Al-Qur'an, menguasai Al-Qur'an dari segi bacaannya saja. Laguq ndeq uwah kadang-kadang yaq bener-bener tekanang yaq ojok murid-murid senu berembe entan adeq saq tao gamaq amalan isin Al-Qur'an. Menghafal Al-Qur'an sebenar senu adalah dengan mengamalkan kandungan isi dari Al-Qur'an itu. Lamun ndeq maraq menu sekedar tiaq jauq doang Qur'an senu lemaq yaq jari hujah atas diri ite, lemaq ie yaq jari laknat. Al-Qur'anu hujjatun laka, dua pilihan. Yaq jari hujah, jari mauq lemaq. Ye yaq tulung leq akhirat. Tu leq dalem kubur ye jari penerang. Atau sebaliknya, ye jari tukang laknat, lemaq tu leq dalem kubur. Naudzubillah, naudzubillah. Mudah-mudahan tegamaq jari dengan saq hamilul Quran, membawa Al-Quran, menghafal Al-Quran, menguasai Al-Quran. Muq tahu amalan isi kandungan Al-Quran. Itu yang paling penting. Rubba qari'in lil Qur'ani wal Qur'anu yal'anuh, manik Rasulullah. Muq baca hadis ini jaq tiang lain. Kemoto. Kadang-kadang dengan senu bacaan Al-Quran, laguq Quran saq siq baca senu, ie laknat, ya bahasa Rasulullah. Sengaq baca jeleq dalam Quran, meninggal teperintah siq Neneq ndeq gawe. Kelarang siq Neneq gawe, pegawean lagi gawe. Ie kok telaknat isiq Al-Quran senu sengaq ndeq tamalan. Lamun tengiring inget manik Rasulullah niki jaq lain, anu parah. Rubba talin lil Qur'ani wal Qur'anu yal'anuh. Apalagi leq zaman seni. Akhir zaman sayan muri, bahasa Rasulullah lemaq di akhir zaman seni. Dengan tepejulu. Jari julu. Sengaq ceket baca Al-Quran doang, laguq ndeq luah tao amalan Al-Quran senu. Nggih. Ceket doang enggaq. Laguq ndeq luah tao amalan. Ye tanda-tanda akhir zaman, ye dah senu bahasa Rasulullah. Maka Al-Quran itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan hanya sekadar untuk dihafal, dikuasai, dipelajari, tapi juga untuk diamal. Ye saq paling penting, adeq saq dendeq Quran senu lemaq ye jari lawan kita tu dalam kubur. Engkah lemaq ye jari musuh tetu akhir. Niki manik pesan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan terakhir pesan beliau Rasulullah, "Kullun nasi yaghdu. Faba'i'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha." Setiap manusia seni bilang jelo bekelampan rasa lain. Ndeq sadari mampu ndeq tebus. Nie senu entan jari panjak Deside Allah Subhanahu. Setiap ide senu harus leq dalem pundak setiap makhluk ni. Searan manusia senu. Jari panjak, panjak atau ndeq? Jari panjak ni. Adeq saq tao panjak seni bebasang ri lemaq leq akhirat. Ba'i'un nafsahu, dia menjual dirinya. Famu'tiquha, maka ia membebaskan jiwanya sendiri. Au mubiquha, atau au huwa muhlikuha, atau dia akan membinasakan dirinya sendiri. Tao ndeq selamat angri elek. Beli ruan kebebasan senu lemaq oleh api neraka, atau sebaliknya dia akan menghancurkan dirinya sendiri dengan perbuatannya di dunia ini. Nah, selapuq teseni entan tepesen siq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ite seni sebenar tuh saq tebeli siq Neneq. "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Sesungguhnya Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ye beli ye leq dengan-dengan saq beriman saq sadu jok Deside Allah senu. Jiwa. Wa amwalahum, kance harte bende. Napi siq tetukah? Jannah, surge. Laguq sai wah lalo serahang jiwa rage, siq wah serahang harte bende jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq mauq gamaq surge senu. Adeq saq bebas oleh siksaan api neraka. Oleh sebab nike, mudah-mudahan, nggih, yang pelungguh sami niki menjadi orang yang diberikan keinsafan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam perjalanan irup yang pelungguh sami niki selapuq, tujuan kita adalah untuk membebaskan diri kita dari siksa api neraka. Mudah-mudahan yang pelungguh sami termasuk orang-orang yang diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tejauhang oleh api neraka siksaan saq beleq oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan pesan-pesan Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam saq baruq ngiring tiang pelungguh sami tao laksana. At-tuhuru syatrul iman. Adeq saq ngiring jagaq taharah, kesucian zahir dan kesucian batin. Tejagaq lahir, tejagaq batin kita. Jagaq lahir niki dari hal-hal saq sifat najis, bersuci, sejagaq batin juga dari dosa-dosa kebatinan. Selanjutnya beliau bepesan Rasulullah, adeq saq ngiring lueqan kan tetao bace gamaq kalimat-kalimat saq solah. Saq beleq pahalen alhamdulillah, subhanallah. Seromboq siq la ilaha illallah wallahu akbar. Niki kalimat-kalimat thayyibah leq kesempatan-kesempatan waktu saq luang adeq saq ngiring lueq antan ucapan. Muq saq aran sembahyang senu ie jari penerang kelemaq leq dalem kubur adeq saq ngiring tao jagaq. Sadaqah niki ie jari dalil dan jari dengan saq beriman adeq saq ngiring tao laksaneang. Saq aran sabar niki jari cahaye dan lemaq mudah-mudahan jari dengan tao bersabar. Amin ya rabbal alamin. Maraq niki atur tiang leq kesempatan niki. Mudah-mudahan napi saq tiang sampeang niki sebagai pengingat araq paedah dan manfaat. Pengiring bareng-bareng tutup acara dengan kita sama-sama menunas, nggih, nunas leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menadahkan tangan. Mudah-mudahan setiap majelis saq ngiring tiang laksaneang, sami laksaneang, nggih, kali sebulan niki, mudah-mudahan dilantaran kita nang rahmat Deside Allah. Jauh oleh mara bahaya, bencana, wabah, dan seterusnya. Dan selapuq ruen kegiatan saq ngiring pelaksanaan leq pondok pesantren niki berjalan sesuai dengan yang kita sama-sama rencanakan dan harapkan. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين والحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تذر من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اشف المرضى وعاف المبتلى ورد شاردنا إليك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أقول قولي هذا سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.